Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala nabi ummihi wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin kepada saudara semua dimanapun berada. Semoga saudara selalu diberi kelimpahan rezeki, diberi kesehatan, diberi kemakmuran dan diberi kehidupan yang lebih baik daripada sebelumnya. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah hari ini ya, malam ini Mbak Salim bisa live streaming kembali di dalam memberikan ilmu-ilmu pengetahuan. Yang mana dengan ilmu ini saudara akan mendapatkan kelimpahan kemakmuran dan kejayaan. Insya Allah, jika benar-benar kita mendawamkan, maka jalan keindahan itu pasti datang dengan segera, tanpa ada halangan dan tanpa menunggu waktu lama lagi. Keilmuan, pengetahuan yang Basalim ijazahkan ini adalah sebuah keajaiban yang secara tiba-tiba, tanpa disangka. Contohnya, dia tiba-tiba bisa berangkat haji. Padahal keadaan ekonominya yang pas-pasan saja. Dan berapa banyak mereka ya yang hidupnya bergelimang harta, banyak orang kaya, tetapi hatinya tidak tersentuh untuk pergi ke haji walaupun dia mampu. Nah, itulah kuasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal Nabi Ibrahim pernah berkata, "Siapa saja yang mendengar seruanku, niskaya, dia akan pergi haji, dan dia tidak akan mati kecuali telah haji." Haji dan umroh yang makbrur. Tiada lain pahalanya adalah surga. Nah, hubungan dengan ilmu pengetahuan yang Mbah ijazahkan ini, ya, walaupun saudara hidupnya pas-pasan, tapi dengan mengamalkan keilmuan ini, saudara insya Allah cepat naik haji atau umroh. Bahkan orang yang memberi ijazahan ini, ya, itu naik hajinya sudah 25 kali anak, istri, cucu beliau semuanya dapat berhaji. Ya. Jadi ijazah ini dari seseorang yang hajinya berkali-kali satu keluarga diberangkatkan semua padahal segi ekonomi pas-pasan. Kelihatannya sederhana tapi mampu dalam berbuat segalanya. Nah, inilah ilmu uniknya amalan ini. Subhanallah, bagaimana besarnya keilmuan ini? Ya, bagi yang percaya silahkan diamalkan. Bagi yang saudara yang tidak percaya silahkan ditinggalkan. Anggaplah ini hanya bacaan saja. Nah, apakah bunyi amalan tersebut? Yaitu dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Soli ala Muhammadin abdika wa rasulika annabil ummi. Allahumma soli ala Muhammadin abdika wa rasulika annabil ummi. Allahumma soli ala Muhammadin abdika wa rasulika annabil ummi. Doa tersebut sudah diuji coba. Nah, amalan ini dibaca 80 kali. Bacalah sebelum azan sholat Jumat. Nah, seorang wanita pun bisa mengamalkan ini ya. Di saat saudara mendengar suara azan sholat Jumat, ya, sebelum azan salat Jumat ya baca doa tersebut 80 kali. Bila seorang wanita dibaca di rumah saja. Bila seorang laki-laki yang menjalankan salat Jumat bisa dibaca di masjid atau mau berangkat ke masjid untuk melakukan salat Jumat ya. Intinya dibaca sebelum azan salat Jumat lakukan hal ini ya insya Allah dari seseorang yang mengamalkan atau seseorang yang memberi ijazah ini telah melakukan secara istiqomah tidak ada enam bulan beliau melakukan ini ada saja datangnya malaikat penolong dalam hal rezeki Dengan doa bacaan yang pendek, tapi luar biasa efek energinya, ya. Dan bagi saudara, selain untuk bisa cepat naik haji, ilmu ini seringkali diamalkan oleh para perantau, baik perantau di luar kota, di luar daerah, maupun di luar negeri. Nah, ini ada kuncinya untuk sukses di tanah orang yaitu saat kita mau pergi merantau dan masuk tanah baru atau masuk kota baru atau desa, kampung, dusun atau suasana baru ya atau rumah baru atau tanah ngontrak intinya baru bacalah doa tersebut sebanyak 11 kali pertama kali ya saat kita masuk ke daerah yang baru tersebut. Apalagi kita mau menetap. Nah, maka disitulah pulung atau bulatan energi rezeki ya akan mengikuti saudara di tempat tersebut. Mendapatkan rezeki yang melimpah di saat saudara baru menempati rumah, baru menempati tanah yang baru, atau mau mengontrak tempat yang baru. Ini dikhususkan bagi yang di luar rumah atau lagi merantau. Agar merantaunya tidak sia-sia. Insya Allah, saudara akan mendapatkan segalanya, rezeki, mendapatkan rumah. Seperti halnya orang hidup pas-pasan, tapi bisa naik haji berkali-kali uang dari mana itulah luar biasanya kita tetangga kita tidak akan mengetahui uang itu berasal dari mana pasti banyak yang menuduh kita mendapatkan pesugihan ya orang yang mengamalkan ilmu ini pasti dituduh ya mempunyai pesugihan karena apa pekerjaannya biasa saja, tapi bisa punya ini itu. Pastilah orang lain akan curiga ekonomi kita. Untuk itu, para saudaraku, saudara harus kuat menjalani tuduhan dan fitnahan. Karena apa? Amalan ini kunci dari rezeki yang ada di dalam diri kita. Jadi siap-siap saudara dijuluki mempunyai pesugihan. Ya, pasti akan menimpa saudara. Silahkan diamalkan bagi saudaraku yang saat ini baru menempati suasana baru, tanah baru, maupun yang ingin naik haji, tapi tidak kesampaian. Insya Allah tahun depan saudara akan bisa naik haji. Insya Allah tahun depan saudara akan bisa beli rumah sendiri, mobil sendiri, dan harta benda sendiri. Segera amalkan ini setiap Jumat saat mau adzan sholat Jumat. Terima kasih kepada saudara semua. Ikutin terus channel Mbah Salim dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rezeki melimpah. Harta benda tak terkira. Amin ya robbal alamin.